Eenyangeni ezintathu ezidlulilekwezi kutholakele iinkoloyi ezimatjhumi amathathu nesithandathu ebezetjiweko kwabotjhwa abasolwa ababili emrarweni osolo uraga wokukhukhuthiswa kweenkoloyi emkhawulweni weMpumalanga neMozambique. Njenganje-ke umphakathi weMbuzini uhlala ngokusaba. Kuthiwa batjho iinkoloyi ezetjiwakwezi zetjiwa emini lako-bha zingeniswe edradeni yomkhawulo phakathi weMpumalanga neMozambique. Iinkoloyi ezetjiwa lapha eSouth Africa kaningi zitholakala eMozambique nakezinye indawo. Iinkoloyi zithola amapholisa zithi zingetjiwa zikhukuthiswe njalo ziyokudlula eMbuzini enkomazi zequmkhawulo. Kaningi zetjiwa namkha zithathelwa abantu ngekani endaweni ezihlukahlukeneko zenarha le. Sakhamuzi zithola bona abadlelezeli kungenzeka basebenzisana namalungu omphakathi. Ngikubuka kwethuthini bakhona labakhona lesihlala nabo la eMbuzini la laba khona kubona lendlela ukuthi ifanele imoto ihambe so ngoba angeke kuqhamuke abantu labangayadi indzawo batofike bakhiphe imoto. Ngiyasilimata kakhulu ngoba netimpilo tethu adikho kahle ngalendlela leyintakalako ngoba simalungu emphakathi nathi sesihlalele evalweni. Amalungu omphakathi asizana namapholisa eMbuzini abawebona nabanye ababelani bangenelele ukurarulula umraro lo. Ungathi singahlangana mhlambe singile mikhakha yonke iCPF maphoyisa SNDF sidiscuss kakhulu ngale tinto mhlawumbe kungaba nendlela ukuthi mhlambe kucine kwehlele lizinga ngoba avela akuhlangani la nje seyibanana republic akusabonakala ukuthi live noma yini. Usomkhandlu wezokuphepha komphakathi uVusishongwe uthi uhulumende uthonyekile ngesibalo esiphezulu sokwetshiwa kwenkoloyi. We have a program as a provincial government that is called a border management program, where I frequently visit all the borders in the province together with SANDF as well as SAPS, precisely to deal with those matters and to deal with the stealing of big vehicles to your neighboring countries. Kwetshiwa kwenkoloyi iragela phambili nanyana kuthunyelwa abogada abaningi ngenyanga epheleleko ngaphasi komthetho weBorder Management Authority Act. Bamakhulu amabili abogada bangezelelweko emkhawulweni ukuyokwelusa ubujamo.